lo pen dak kevang. Dak netum along kevang pen pini itum kachingki chethan nangkok ko pini nangning kepu phe nangning kangsamse angdeng dolang mak dak pen rat kan. Lapen rat atum paparju nang. Kali. Neli ning kepu phe ning kangsamse ason ke avelo. Ahokpet abang neli ning si kangsam thulo pu abang lo. Non sai katiki kachingkhan apor sita don rat atum apor nangchipidunlo. Di, non kaphang-ok lapu-an kangni adim ingni klek sita apor nangchipidunlo, dak nangchepadukdunlo, ning samolo. Lapen dak nangtum ahomosti alam le pudam pulo tangte kedamtang MP election ahut dak pen ke angthek mepik. Lasi ining kangsamse ason pu abang avelo, muthe kachiningri an avelo. Kachiningri ke lahelo, kedamtang ko-an ma ilitum kacheto ansose nangchetodun pulote methu pikpo, keme aphuthak methu lethot aphan isi neli ahin pen abang ke chiningri tekangpo. Lahelo. Choro lo ta, mane ning kepathe nang ke la-an cholo ho, mane ta ke apo le kechui kali mi lang hajun tadi. Eke ason ta si BJP pen leader si meeting kedo kacheprekpik. Mane kopi pulo ma atum karmu si kachelang mati di. Election ke hai tame hai tame lason lo. Kedamtang ahut ta dak netum adim ta monit ave ho de. Ta ke hai ke pika si dai lo mati. No, ta meeting le monit ave pu tame. Itu ke meeting armu le kenai kali. Mane mo election kejok abun si dorkar mati. Apo ke la-an sita policy asa ke dopo. Apo lo henang le kalang lo, ho kalang lo. Hala sir Angtong Ingti nangthak ta chok choklo he. Choklo sitame ning kamatha pen, alang ning kamatha asap o chetonte dela. Alangli ke apo save ta ekdam kadokave rat jun mangpo, lata kalanglo he. Lam ethe ave pen masi piloma rat kevang lapo. Lapuson ta alangli kematha dam dolo, lata kalanglo. Sita neli kejong dam alam abang ke, non alom BJP along mass joining jongsi ong thomkep sita, halatum kejoindun atum ke kedangtang asap pulo. Halatum jongsi tangka poisa pen bang sita, nam sita, nelitum alongsi a-ok avi ke kedokoklo mati. Nelitum alongsi kedokok a-ok avi penap apot. Latum ajat le cheplangdun pusitame, khei lapen longri aphan kechemathaji halatum. Pen BJP ke joklap lelo latum, inut banghini doji. Sita joklap lelo. Lake jongsi la ilitum kedangtang asap pulo mati. Ilitum along a-ok avi kedotang. Khei aphan avi kechepabutang. Khei aphan a-sentiment tang atum penap apot. Halatum along jongsi le mass joining ongdun ba dodun pusita, kejokji ke APHLC pu latum. Athe kopiloma khei longri aphan chinghon duk mati. Labangso alam si neli kepudam. Lasi jongsi le ilitum armu le ave pusitame, itum along pen kedam atum aning arlo ke khei longri aphan do. Apotsi atum khei longri virvedet nangji pu khatum dam matha thek mati. Choro neli kedamtang ahut anta, dak nelitum ahomosti along mata. Nelitum monit ave. Mai meeting ahut ke. Ke hai ke ekdom a-percentage mepik mati hai de. Lasi non mata jokji rat atum, rat atum hai ning the do. Ako pini netum kedo meeting abang ke lake. Itum ke la-an meeting pi pule kebi kali. APHLC pen secretary president masi kepangrum chok. Laso secretary president atum aphan nangkachetongji aphansi hala sir Kri Rongphar ta kevang. Lapen Angtong Ingti ta kevang. Lapen hala Gorsing Timung ta kevang. Lapen hala neli pai atum ta nangkedun. Lalo. Lapu lake manghu nangne, hala bang mass joining along joining dun atum ke lake ilitum kedangtang asap pulo. Araki ke dak ilitum alongsi dolo. Alam hini lagi yong dak. Araki ke ilitum alongsi dolo, hala pu karang avelo. Jerot, pine bang ta pu ke kajerot tang pulo. Urinal ke dak ilitum alongsi dolo. Ning kethe nangji alam ke lahelo. Lasi kadokave APHLC arat atum ning bi nangne, athe la non kejoining dun atum ke lake ilitum kedangtang asap pulo, achor akan ke dak ilitum alongsi do, pusi neli kejong dak. Lasi neli an pading o-elo, kadokave Karbi solangdo arat atum aphan, atumi, mate, pini nelitum meeting kedo alam lo. Nelitum meeting kedo along la Sar Angtong Ingti pen itum kachingki chethan alam ke lapu henlo neli kachepaklar, kapaklar thu alam lo lake. Kelang arat atum, APHLC arat atum aphan neli ning kangsam akardom, Hemprek longle tik sangse, lapen ilitum akemang chunche tik ke ilitum ke sangselo pu angdeng masi neli kardom chepilo. Kardom hore. Like ha kadokave Karbi Solangdo arat atum, mane BJP a-meeting lapen APHLC a-meeting ke cheprekpik ha, yang cheprek lang nami tha. Sa ke apo le kejunji kali mati di. Apo wat phe jalang si junji. Ek song taksi, itum APHLC a-meeting ke armu ong ra le itum ke ning charong kali. Bo election kejok ahut, ahut kejok abang ong si ini ka. Lahelo. Tapi pini alangtum dak nelitum homosti kevang jo. Puta nepei lo, puta nepei lo. Nepei bang hini. Apotsi, puta nepei hona di paprangpo, pini nang kevang pai. Dak itum homosti along, pini nangning kepuphe angdeng dolang ma. An ta pura datang. Pen ke ning kepuphe pu akhai abang ke. Aphi kedamtang MP election pusitame dak Duarbagori constituency along ke hedi ho. APHLC kehai hedi apar nang de. Ladak along abang ke BJP lapen ke Congress lapen akaprek a political party atum ho, konane ASDC ta ho, konane independent ho, chelang pet tame APHLC along kehai ke nang ilang. Lasi non abang ke neli abang ke asap lo kota Duarbagori constituency along abang ke ining kebi pu akhai abang ke ave masa. Kevangjilang apor sitame lapen ansosesi ajakong nangtangpo, lapen ansosesi amonit aphai sitame nangbatji. Lason si neli ning chiklo. Ke, pu nepei aphan arjuje alam abang ke nephan penang arni ahut, dak cylinder dam pu nangmatha tha, pasi la APHLC arat atum nephan nang-oi-oi dun ma pa. Than tha. Nangphan aning nang-oi-e, athe rat atum nangphan aning nangchetheklang. Nang rat apharman, longri apharman si nangphan karjap pu. Madu arat sitame aning chetheklang. Ako neke nangpeilo, nangpei sitame isu aphan ke aning chethe pame ka. Alangli ke rat apharman si karjap, akhei apharman si karjap, aning chethe pame ka. Lasi non kevangji sitame chu kedamtang akehai pen, non kevangji akehai abang si nangkelip la. Aning chethe ponplong si do, alanglitum asan aning chetheklong, alanglitum arjap thipji pusi, kaike mata ining arlo pen. Achar pen ilitum birta chala che effective sitame ining arlo kaike aphan tame nanglitum aphan ining chethe. Ta, pini ke lapu-an henlo, alangtum kevang ta aning samjinlo tang ho. Lapen nephan ta mana aning bibe ta rat atum. Oh, pini son kali bai do. Son kali la.